Халӑха кирлӗ саккунсене, правительство йышӑнӑвӗсене хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗртесси чӑн малтан вӗсене тӗрлӗ тытӑмра мӗнлерех пӑхса тухнинчен килет. Патшалӑх шайӗнчи пур документа та саккунпа килӗшӳллӗн пултӑр тесе пирвай прокуратура тишкерет. 2020 ҫулта Чӑваш Республикин прокуратуринче 2000 яхӑн нормативлӑ ӗҫ хутне хакланӑ. Кашни ҫиччӗмӗш тӗлӗшпе тӗрлӗрен сӗнӳ панӑ. Халиччен ҫакна тума 30 кун иртсе кайнӑ пулсан, малашне прокурорсем регионти саккунсемпе правительство йышӑнӑвӗсен проекчӗсене вунӑ кунтах пӑхса тухӗҫ. Ҫӗнӗ ӗҫ йӗркине паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата республика прокурорӗ Андрей Фомин алӑ пуссах ҫирӗплетрӗҫ. Патшалӑх ӗҫне кӗртнӗ улшӑну документсене кӗске вӑхӑтра ӗҫе кӗртме, ҫынсене вара вӗсен пархатарне хӑвӑртрах туйма май парать.